Утюкенен эфир сонуннар салгылар бучастага берени Любовь Васильева итабын. Ситерилях була сулеттин сүрүн кайсыгатынан Ленияга табыгаста хайгенолоктогун болар. Эти никотини колумнага ытылыбыт. Чогу скораттар онна историческа бөгөлектер форумнарыгар президент Владимир Путин отта. Дойду салаячыта табыгаста хайгенолоктур бирек Россияге оннаргар массабайдык аспыт Султан Сагаламытын кепсейте. Бу бирек 2-нче сүрбе сыллакка жерүлөлөк тәх сыллата бу кайсыгага федеральный каанаттан сүрбе 5 миллиард солковой көрүлдүе. Карбак турукта жеттен жону көрүп программа истутула улария ден бүгүн Илдар Хан балыктары кытта көрсүүгө итнерде. Ола бетер харбак туруктаг жеттен көхөчүлөр эрде квартира хайдак йеннегиттен 10 квадраттаг саңа квартирага көхөр боллактарына саңа программа тоскола сүрүннен муниципальный балансага турар жейлерге көмөлөрөн аллах. Федеральный программа саңа ирде биле муусустар маңдайгы күннергер биллиге маны серге Илдар Хан балыктарга республика бюджетин дохоттаг чагар андойду экономикадан туруга сабыдыллагын тоголото. Олар эре аспыт сылга муниципалитет Барыс уруктары чугайдык сетиспиттерин белейтейте. Үмит сылган хелектерге үлеместетин аттары жон жарыктаг болутугар турулагы сурга турар дейте. Улете ох жон ахсана хумовина бидра булады. Тест статистика дырырна. Онан бияттан насана лемесин тахарыдгар улехавит. Тох пар септах олонна тохан ахтарлтадар кетта. Билинге республика бут идар политикатыга бартыя септи бэхэр. Олора онна кейлер аргыны Бабу, он на кивер. Тох пар бы республика бар программалар бар балдарында. Онда баратыралыгы робот лехпет. Абый улугун баалыга Станислав Цухцинская рабочий бөлөгүнөн бүгүнергө улус барын электерге сылжан сыллагы улетин отчуттады. Сыгыннак нелегин олоктоктору суул кайтарыдыгар улухан кылганы көрсөлөрүн тоголон билейтедилер. Маныха баалык лизин күнөңө улуска 2 нерпа амфибия техника клехте ансырдатта. Этини Сергей Джон Сибес интернет бытанын саңа станция тутутун тии хачи вопростарын буран көлөлөктөргө анал үйрөгө терийини онтон датын туруруста. Беледен этака бусылларга сыган нактар калын карда түйөн саас сайын уга баран айылга көчүм айдергер түбөһөн үгүс ырхаттары көрүстүлөр. Олда боллор нелени санаты бөгөөк, нелек социальный сайдыдыгар көхтөктү кыттар санатына тенер. Беги нелекпит олоктоктурун менталитета уратыта ду бейлер семейдер беддиттен ду олох бу көрсөрүлөр хаттарын олох эппеттер дисан ибин мен тус бе хана бар онутун бейлер ол бул бут балыгыняттан кайда карагынаннар элбакени тирбиги макка элбакияка офсайт у катакса хатабаккалар бейлер бу хаттан такса хатылар төөдөгөн үйөр хаттары көрүштөрбү төөдөгөн саңар батар быт өссөдөгү богомтолорун күүрделлергер багарап Бүгүннерге республика оюр сыгынгыларгар департаментине Якут лес ресурс авиалес охраны терилтелер биристебителери аммалуу көрүлөтүлөр. Кенеги сыларга оюр баардар элбен кас нелек айы багалак жөнөтүттөн баарны дружиналар бар болуктактар. Кенлерге баару торок сууга белемнени туунан сырдатар төгөрөк остолу ыттылар. Аспыт сылтыбыгынан республика дүнен миллион 600 гектар еннех опсе 600 отуттюет бахар белетенне. Олы хиттен 16-та аммалы хугар. Аруянгы бахар утарылыға анал хамыхия тарилерін өлер. 2-11 сыллаха бол бұтылхан бахардар хатыламматтарын неттен нәхленняға үйдөтү сәрети үлеті күзге барар. Оларын түхеді нәхлення бахар утарылыға белеменеген техника соға үгіз ұрақаттары үйескетер. Ұрақаттар бұл кенеті техника бол бұрғын ғылайымынна департаменттен дағына тұрылса бұл республика Антон Сахар республикатын оюр сыгыннагылар департаментине Якут лес ресурс авиалес охрана терилтелер биристебителери кыттыла сүбө муньяха. Былырыңгы сыл баардарын тула оюр хаасыбатын үлеттере бээлерин санааларын эттилер. Туох кыалгалар бааларын өттөөн вопростарын ырытыстылар. Талалар, хама жолдор келелер, бу өйдөтүү үлөтүнү таммыт, туох проблемалар бутун баарсаммыт, тиханна техника тиерин тийбетин баарсаммыт бу үлөнү. Ыйтабыт, анна бланы устабыт, оюр баарын умундарар бланы, анна райондарынан бланы огулдан эти республикадынан улхан сводный план тушения лесного пожара деген огулдар.
Унях түмігінен айыр бағары тақсар түбәлтетігер білем боларға аңындылар. Оның айылғабыдың Харыстан, Оты, Паққа сәріқті әқтік сылчар бұд елденәр. Тамар Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Хангала сулугар улхана анга бертте салгы соботугар төрюх сағаланан котонгу месте тибет кығалғаты тирете. Манна сүйіні сатабыл қайыстываттын көрбіттірі. Балғыняны зейлі улустағы корреспондемы Туйбан Уйгур апсырдатар. Калмык бұроды сүйіні етінден жырттымыт сатабыл қайыстыва үйлета сатырен. Алтынейгі бар сүйіні кығта қайыстываға бертоға көрбіттірі, сығыр бұттірі. Күхін қалмықтары ламмыт, құтымыт баппат тұрғыр кедебіт. Оның бұланы 600-тен тақы сүйі күстан тұрғыр еп болағана төрі қағаланына ғана 7-900 төбе болары болу. Оның бұл әрге тілетінек бөтін бүріктерін барамыт, сылытаммыт, манна қалмықтар бөтін тағарын байтылар ғына бұд. Оны тұн анарадақ мақалымықтар маладняк тұруқтақ, нерей тұруқтақ местетін бұл жан тұрылар. Олары болдағаны манна тағарттан барамын түрет үйіқтақ бүт. Бұл құтыны бе сылысықтақ бүт. Бұл маладняк құтыны ден хуқ. Келер хүлгі ханға құтыны мен нәді болды болақ. Әргі бір ғалдан тұрар тон қотаны бұғаннар, бүрегеннер, сылытан, қалмық бұруда сөйіні көхірінлер, мастағай түрек сағыланданы месті тағырынан бар балғаниеттен тақсарғы соттан алдыр. Бұйылғы ғылға ғыл ғаланы түгер түрек бүт, сүйіс алтон жетіпе болбыта ұлы сүрдінен. Атақ бұларыңы оғатты ғыл түмігінен 95 бірген әтіпіт. Бұл қанезуат бірді нерендері түрен бұйығы 5-ші төрбе түріқтәқ. Оны массовай өтеолылары февраль-мартыңғы болуға. Анығылы тұтуыла комплекстардақ бөртті қайыстываға өсі қалмық бұруда сөйілергенан саңа қотан тұтуылары кемедді білі болбұд. Қайыстыва қылған алан сайыннар сайдан ер. Бұйбан үйгіріп, сөйлер тарап, сақы Сақасырына ға Россия елері төмсі сыллағы өлі түмігін таарды. Салалар республика 35 ұлығы ғар өлеліллер. Білігін манна 5 тұғыншы кәріне далпар құтын кейрер. Бұ сылға тұғы үлі ғытылы бұтын ұлықтымын проекттері бересәдәтіл Прасковия Борисова сырдатты. Итен өлі түміктерін ұс алдан ғорнай бұлын жаңыл ұстарын салалар әйтінерділер. Ол күрдің бұсы ұстата елері көсіті жылатула мұстыбыттар әлбе қоғылық жекергеттерге тұлайы қоғылырғы ағам састақ жоңы көмілес бүттер. Тогда он нашел гетис, он его болалар, сельские игры спортивные, сельские игры где он болалар, волан на бегет он сам его хансел бетем блигин, ми едерлен через тумсен благоустройства, ола таке гордюге, он на духоле не гита бет, пробег он рок так бет, балрин бир и книгелегин бол бета. Пробег был болгана, вот он был хасний лек питая, ола та он чуть не легенен пробег был ухтах. Білі құратығар дұробияларынан тұрғынан ұчоққа тұрар оғылыр реабилитациялыр кейін үбілуін білетір. 15 ұстатаманына оғылыр кәлін өй сана әтқан өттінен әлбәғарчелейлері анал жарықтыра ағалар. Үліхеттер оғылырғанан ара сәргәқсетер тәрәңдері тобылалар. Александра Хабычарова кәпсейір. Арғыла құбырды қала жұбан сыржығыныр қойу көрчақ ұтылар манна бүгін таңқа кейхеті. Айы итағылынан 90-ның ұйтанқа қан ұя отын таңқа қан жылға таңырата болар. Бүкемге бет білге әделейер. Еті күрдің ұйсы олтатын білейлерін кәпсір өсі бір сәргәқ тәрәхін инбәлит оғыларға анаң тәрелінді. Құхан инақты өт ала жиын бұғарылған көрдім бұ. Үші ғайсы мекалының үші ба көтчіқ бұғар бұд. Әсі білетім үші. Дұробияларының қатшақтақ оғылары чөлігер түхерер кейін 15 сылын стихіләқті күлелдер. Манны оғылар сылға өсті 10 күн ұстата өй сана әтқан өттінен көмені ұлалылар. Онтан ұлы сүрділен барыда дұробиятын тұрғынан 204-дан сәтті оға ұчоққа тұрар. Бұл білі ұлығы көрері бар оғылар болмадақ, ұлығытар үйәбілі ұлығыттан далырын әлегеттен күтті кәлелер. Ол күрді оғанна хайын кемгі жүкөскәлгі, қанекуға кәлбеді оғылар бұдамия бияқар бітатсына ағалар. Медицинскай дем бар, психологическай, педагогическай, оны хүрін бұғымтыны бие соцы күрттіңнай бұ оғыну тас әйкеға тағары жоғырын таланын күрдіруденгі үлелі әбіт. Чөлігер түйерер кейінгі әргәқсістер тәрәйінлер құрылық болалылар, оның оғылар манна өрінен келелілер бұда сырыға тәрәйін бәркі асты. Онтан бұ барды белден тұрар оғыны сайынларыға әлбәқ жұнар тұтығар сылжа өретеге тұхыланар. Александр Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі.
Нам лугар улыбка цирка студия тавлялябите уан бехесала. Магнегет речи Анна Федорова, Анбастан Гуян оғыларугар анал курху карибите. Нам учата КТ Республикатын цирковой коллегар юреннере бу студия улыхан сетейте. Оғаталанын арьер түмсю тұғынан Нюргуяна Романова кепсир. Буджарка гимнастика вона акробатика лимендере үгістік тұттолалар. Эти сини имити техникатыгар тренердар Мария Попова, онна Мария Уваровская әткерлер. Бұл студия үз білоғынан бейін оғыны жарықтыр. Спортын аттатына дейін мен олан көрдақ біне артистичнас, оғы тұтта қаптағайдары, музыканистері. Білі артыз көрдік, көрі өтчетін бәдігер тұрдыра. Атын уратыла хурдык. Студия сахасеринага бриллиантовый цирканы кытта ыкса сибастяхтык үлелер. Мамонтёнак Азия оньюлара онтонда атын күрәктер қазы төгілләх гран-при қағайынлара. Сири дойдыны керейен жоғын сетихилер дәктер. Классика кыз оғуға қаянда нада ден студия улыхан бөлеген мекерләчті Вика Диаконова әтер. Үйрәктер мәхейді пәппен, үшейдік исірақтан жарыптан ағын. Ула тақпына тренердерім күндік ұчытал боларғын ағын. Жанырда қарчеліні бәл төріпіттер көтіппәттер, оғыларын арғылылылар. Патапавтар жегірген циркатын терінен оғыларын бастан бейлері жарықтабыттар. Келін ікке оғылыра бұл студияға кейлен біремелерін көджістіяқтік үйталылар. Табабыт білі динамикси гимнастиканы для младенцевтен методикалағаты, интернетінен көрен изучайдан бәті директирет оғыларын. Олеген дайшы бейі сайынарары бұл первый класқа манна ровна циркавой студия Мария Алексеевна аспытығыр. Клағынан Варвара Васильевна Сивцева клағынан чисто бары кейдбіттірі. Оны бейі үйріні көте бердақ бітті. Қырачан кіргіттар оны олаттар бүкірінге тардығылара улаатар. Студия оғылары сайынарар саңа аттары арияр. Оларын анал әбиек суаға атақтыр. Оның үчуталылар оны төрекбіттер анал дарықтыр сері үчігей түміктері берие әтеген баға саналарын әтелілер. Нүргенна Романова, Иннеке Дикерев Шапкин, Сақат Елевденеті, Дамылуға. Қатуғылу Ленген Федеральный университету студионнара Москва, Санкт-Петербург ораттар ғару ғоспатағы сынеланғы сылджалар. Номну ақсы сылын республика сүрін өрек қығата наукаға, спортқа өрек қабастың көрдерілі ақсы тегілі студионнарын дойду кейін ораттар ғар сынянар нағарадыны тұттарар. Бұйыл маннық путевканан сүз бүйоғын ұтчат нағарадыланна. Чуалан Санкт-Петербурга айынна ауыт ұтчат музейдарға, историческай дыбарыстарға, театрдарға сырыттылар, маннолелер өренер ұтчаты күтті көрістілер. Сәубұттұрық бүттен Санкт-Петербургу культурны сәйіндіңдерін олар студенттер білен тиеннер бәлірін олар өзі кәсілдерін көрдірілері үйін, оны түгі ғаңаны білбіттерін тердерлері ердемет әжі кәліппіт. Манына олана конкурса бастан документ ұттырылыр, оны отбор болар, комиссия бұ ағылыр, оны заявленияларды көрілдір, онтан ғамайчалғайдарын талылыр, оны бұ 75 оғай әркейрелдір. Сонымыз әтеннек көрсе, қадері.